Ayaw anay pagdinali, panhuna-huna anay, kayang kinabuhi diri karera. An kadapitad may da resulta, ginhuna-huna mo an imo karuyag, pero aray patiro timbanga an kadalarang. Kung magpadara ka ha emosyon, labangin pagbasolan mo ha maurhi. Huna-huna anay animo bubuhaton, ayaw pangusoghan pagbatilan. Ano sa nga sayop makakududlok, pero mapupugngan pinaagihin sakto nga pagpili. Nasiring pa ako, di ka pa may oras pa para maghuna-huna. Ang kada desisyon may da-epekto, hai mo kinabuhingan, hai mo kalibutan. Ayaw pagdali, ayaw pagpadara, bisan damuan nagsusugo, hai mo yana. Kunan huna-huna amo an maguna, maiwasan ng kasakitan ngan pagbasol pa. Diri nga tanan nga makalilipay, amo ang tama nga nangay sundon. May mga dalan nga mapawaan gintikangan, pero hakataposan punuhin kasubo. Pamatii ang tingog han konsensya, ngan an mga bulig han mga nahigugma. Kay an kinaadman diri rason, kundi giyangat to hamaupay nga kabubuason. Kung nakasayop kahato, ayaw kahadlok. Ang leksyon amo ang pinakamaupay nga maestro. Ayaw na liwat pagbalika ang sayop, kay an mahinay nga larang masiguradoan hingang at tuan. Nasiring pa ako, di ka pa huna-huna aanay, antes bumuhat ka. Ang negatibo nga resulta malilikyan, kung may pag-arangan pag-amping ha desisyon. Buhata ang tama bisan makuri, kay an bunggahito amo an kamurayawa urhi. Nasiring pa ako, di ka pa ang kinaadman, amo an pinuod nga kusog ha kinabuhi. Damo nga gabi nga waray katuro, punuhin ka baraka kan mga luha. Nagbinanikuro bisan makuri, waray gud umundang anakon paglaom. Ang kada adlaw puro paning kamo, ang kakapuyaw kon laging hihimo nga kusog, bisan waray kasiguraduhan. Nagpadayon la pinag
madali nga kabatunan. Waray ako nagapura, hantak na nasiring la ako, Ginoo. Ikaw ang bahala, kay maram ko. Adahay mo ang kapurot, ang kurwarahay mo, waray makakapugong. Bisan damo ang pagprobar, mabot gihapon. Ang bendisyon nga imo ginandam, hatak na nga angay, imo ihahatag. Kung marahay mo, diri malilipatan. Ang nga tanan nga luha, may katumbas nga kalipay. Ang Diyos diri gudid napapakyasan iyasad. Matutuman ha imo kinabuhi. May mga higayon nga gusto na umundang, kay bagahin waray good pagbago. Pero ang pagtuo amo anakon ginkaptan, samtang nag-aampo kada adlaw. Waray ko ginlalauman ang promosyon, waray ko ginhingyo ang kadungganan. Nagserbisyo la ako hintangkod, ngan giniling ko ha Dios ang kabug-osan. Ang mga kasakitan nahimo nga leksyon, ang kapakyasan nahimo nga hagdan. Ang mga pagsulay waray lakawang, kay ginandam ako parahan mas dako a plano. Kon ang Dios ang nagabrihan purtahan, waray bisan hinoan makakasara. Ang imo panahon maabot man ta, basta magpabiling nga mapinasensyahon. Kun parahay mo maabot kud ito, diri kinahanglan magdali o magkumpara. Ang Diyos may kalugaringon nga oras, nga naniya grasya, diri gud mapapakyas. Kun parahay mo ihatag niya, labaw pahan imo ginlalauman. Padayon laha pagtuo, padayon ha pagpaningkamot, kay ang Ginoo amon pinakadako nga paglaon. Basta ayaw kawad ihin paglaon. An imo istorya waray pamatapos, ang pinakamaopay nga bendisyon maabot, hatak na nga kung parahay mo. Inday pamatian ay haakon, maigsisiring ako nga tikang hakasing-kasing. Ayaw pagpadarahit magtamis nga pulong, kay diri nga tanan tinod ang katuyoan. Nanimo kag anangan nga nagdataling uha, may hataglaan imo panginahanglan ha pag-aram. Tungod laha pangandoy para haimo nga maangkong nga usa ka adlaw magmalampuson. Nagaanto sit ka makurihit panginabuhi, adlaw man uran ni
paminya kay ang diploma diri basta makukuha ginbabay dan nito hinluhangan kagulanan ang nga tanan nga imo panginahanglanon tikanghan imo kag anak nga mahigugmaon nagtatalinguhan nag-aantos diri masayon-an kinabuhi panginabuhi pero padayon anira pakikpisog tungod ha imo nga ira paglaom nga usa ka adlaw magin malinam pusol inayaw gud pagpadara hit magtamis nga mga pulong ayaw ikbalyo ani mo hingyap hit kalipay nga lumalabay lang tapos sa anayan nimo pag-eskwela kay amo ini ang pinakamaupay nga bahandi ang gugma maabot hatama nga panahon pero ang edukasyon amo ang pundasyon kung kurang paan amon panikamo hinumdumi aadi la kami bubuhaton it nga tanan parahay mo kaya nimo kalampusan asya it amon hinyap haadlaw nga makatao puska anira paglapangandoy matutuman na anira mga pag-antos mababalyuan hinwaray sukol nga kalipay dahil nayugot pagpadara hit magtamis nga mga pulong pabilin nga marikon ang kasing-kasing ayaw tugoti ang mga pagsulay tapos sa ang imo pag-aram kaya mo ini anyawihan kabubuason ipaparayaw ni ranay nga tatay nga nagpakuri para haimo inday padayon la ayaw kawat ihin paglaom kayan imo la kinaadman ang karikuhan ngang amon haymo diri nahuhulat hinbalos tikang haymo pero kun may gugma salamat animo kalampusan